proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Malam, tapos ito yung star, amidon tayo iti programa nga naanayas ken kastamat iti panagadal kadig iti sauni Apo Diyos. Ket sakbay nga rugyan tama na yun. Tayo man gagayam ken kaabsat iti tayo panagadal, dawatag iti tayo panag tamad iti tayo panagkararan. Managayat ken manangaasi unay nga Dios mi. Nadanon manen iti dayti man nga oras ti malam. Ngayon kami agadal kadagiti sasauyo ket sapay ta kadwaan da kami. Baitan iti nasantuan nga espiritu ket iti kasta Apo iti saom ken pagayatam adda nga maisaway kadagiti agdengdengeg ken kastamat kadagiti agbuybuya iti Facebook Live ket mangted kadi kada iti tumunggal may sa kada kami kadagiti palagip padamag nga nagaputi langit nga tapno iti kasta iti panagbiag mi nga na espiritualan ket adda nga maparang ay mi ken maitunos Apo iti dayta pagayatan. Giyaman kami Ama iti panangipangagyo kadagiti nga dawat mi pakaasi mi stameten pakawanan na kami kadagiti makita yung labsing sa lungasing adda kada kami ken Kristo nga manubot mi dinawat mi dagitoy. Amen. This is your Adventist World Radio. Iti paulo ti adalan tayo tatakakapsat lesson 18 ti palimod ti nasalunat nga estilo iti panagbiag. Kunana iti baspasaan tayo dagiti agigiddan nga adal ket agsuksukimat ket nariknada dagiti ut-ut tapno yaramidan da iti dokumento ti maysa a kinapudno nga imunan nga imbangon iti Biblia. Adag iti tao ket nagtitipon amay maysa ti masansan a pagsisinaan tayo iti physical, mental ken spiritual a paspaset ti tao ket ti kinapudno na ket agkakaput da ket saan nga agsisina. Ti sabali a sarita no anyaman ti makaapekto iti panunot ket makaapekto metten iti bagi. Ti na espiritual na kasasaad tayo ket adda dagsen na iti na physical a kasasaad tayo ken papan agsubli datayo ket maysa nabukol nga tattao. O pudno unay et nga absat ngano apektaran iti panunot apektaran na metten ti si bubukol wenno amin nga bagi tayo. Kunana iti libro iti Proverbio 17 akas mangipaneknek nga nulaeng dagiti tao ket agsukimat da ken agadal da iti Biblia. Uray pay iti Biblia ket adda dagitoy nga mabasa tayo dagiti banbanag nga isu nga mangted kada tayo iti palagip. Tapno ammo tayo dagiti aramiden tayo agpay iti bukod tayo nga napisikalan nga bagi. Kunana iti Proverbio 17:22 tinaragsak a puso na imbag nga agas ngem ti sidudukot nga espiritu magmagan na ti tultulang. Tas tamat nga kunana iti babaan kini Apostol Juan iti umuna nga Juan 3:2 kunana ay ayatek siak dawatek iti Dios aramang ay ka kadagiti isu amin a banbanag ket adda ko masalon at mo akasmet iti rarang ay ti kararuam. O ito nga uray tatta nga malem ayaten nga absat ket adamot dayta nga panggep ken kayat mi nga gagayemyo nga agserbing ken mangipalagip kada tayo amin nga
kasapulan tayo akas iti ibagbagan ni Apostol Juan nga tayo kasapulan tayo nga nasalunat ken addamot iti irarangay nang nuruna iti kararua. Kastamot nga iti umuna nga Korinto iti kunamot ni Apostol Pablo iti umuna nga Korinto 10:31 gapuna uray mangan kayo uray uminom kayo wenno urayan niya nga aramiden nyo ama ipaay amin ama ipaay iti dayaw ti Dios. So nalawag ayaten nga gagayem kanipsa nga uray iti Biblia mabasa tayo dagiti papakauna no kasano tayo nga agbiag nga nasalunat. Itatta nga malam adda dagiti 8 nga prinsipyo nga adalan tayo nga mangted kada tayo iti nasalsalunat nga klase iti panagbiag ken datay na epektibo nga makapaggaraw, makapagsao ken maaramid tayo dagiti banbanag nga kasapulan nga aramiden tayo. Iti umuna ayaten nga absat ket iti nalinis nga angin. Kunana ket uray iti pagtaengan ken uray pay kadagiti pagtrabahuan tayo kasapulan tayo kuma iti addaan iti nasayaat nga angin. No saan nga tayo makaapekto pay gayam, makaperdi pay gayam iti salunat tayo. Pudnumot ang basta no dumakat adda dagiti agibulos iti nasaan nga nasayat nga angin ay ka talaga nga madi ajay rikna tayo. So nga kasapulan tayo iti nasayaat nga angin kaabsat. Ngam timo na nga iti maysa kadagiti ibagbaga na ayan dito nga kaabsat ket dayjay kasapulan tayo nga oxygen iti bagi. So dayjay iti nasayaat kinapintas nga maipaong nga umuneg kada tayo nga klase iti angin. Ngem addamot dagiti pasat nga no daddumakat agbalin nga datayo iti mangted iti pakaperdyan pakadadaelan. Kakuna na dito ti klase ti angin nga ang sentayo ket nalawag anapateg. Anadam nga rod nga saan mo nga maikabil iti bagem iti panagayat iti asok. Gaas wenno bakterya nga awit iti angin nga nagapu manipud iti nakailemmeng nga naggapuan na. Ti panagsigarilyo ket parugiten na ti angin ket maysa daytoy anapigsa pumatpatay ita tiyempo. Ti siyentipiko panagadal ket naamonda at ti kapakaigapuan ti relasyon iti tabako ken kanser iti bara emsema ken sakit iti puso. Ti panakaadik iti bagi ti nikotina iti sigarilyo ket mangaramid at ti panagsigarilyo ket maysa kadagiti karigatan nga ikaten nga ugali. Ti panagsigarilyo ket mabalin a pumatay iti 92 nga milyon nga tattao ti uneg ti maysa nga tawen inggana iti tawen 2020 no ti madama at tignay na ket agtultuloy. So nakarugayam ayaten nga kakabsat iti parnuayan iti saan nga naimbag nga iserrek wenno ang sen tayo nga angin kakabsat nga narugit. May kadua nga kasapulan tayo ket isu dayay lawag iti init. Dagiti bendisyon nga maited iti lawag iti init. Umuna kunana ket masapul nga adda kuma 15 nga inggana iti 30 nga minutos nga panagbilag iti lawag iti init. Iti bigbigat wenno iti naladaw wenno malem. Tapno iti kasta ket addang maala tayo dijay kunana vitamina D. Maysa anapatag as sustansya iti kudil. Ti vitamina D ket tumulong iti daratap no mga ramid iti calcium ken phosphorus a mga ramid ken mangtarimaan iti panagdakkel iti tulang. So auray dagiti ubing nga maladaga masansan nga apanda ipapainit no ti bigbigat. Daytoy ikat napigpudno launay nga iti patibkeren na padakkelen na iti tulang iti maysa nga ubing nga basit. May kadua tilawag tinit ket agsribe kas tagapatay iti mikrobyo ken bakterya. No antay gayam nga agpapainit adda sigurado nga pagapunan da tayo iti mikrobyo ken bakterya. May katlaw
Ti init ket mangted iti enerhiya aga po ito'y ti pagaryan dagiti mulmulak at maaramid na ti carbon dioxide ken ti danong agbalin a carbohydrate. No awan da ito'y a proseso dagiti animal ken dagiti tao ket matay da iti bisin. May kapat tilawag ti init ket tumulong met iti tao a makatrabaho. Met iti rabi iken may kat na ti panakaupapay agapuanan iti nasupnget nga aldaw no tiyempo iti matutudo. So nga nalawag nga masapul tayo nga talaga iti lawag iti init kaabsa tapno ti kasta ket makapagtrabaho tayo met nga nasayaat natalinaay. Kunana iti maysa nga sarita iti panaganag tilawag ti init ket mabalin met a makadadael. Iti napaot a panakabilag ket mabalin a puor na ti kudel, padakkel na ti peggad iti kanser ti kudel, papardasen na ti proseso ti panaglakay, panagbaket daduma iti dagiti mata ket pakaigapuan ti nakusnaw a panagkita. So dagiti met ibagana nga no nalabes met ken sobra iti panaka-expose tayo iti lawag ti init ayaten nga kabsat. Adamot iti madinga uno peggad na makaited iti cancer iti kudel kastamot panaglakay panagbaket ken uray iti matatayo mabalin nga nasa patayong agkudrep iti panagkita. May katlo gayem kami kabsat kadagiti walo nga banbanag nga isu nga mangted kada tayo iti nasalun at nga bagi panaginana ti bagi ket masapul na iti makina na tapno matarimaan na ti bagi tayo matlaeng. Masapul amadan ti iti tiyempo ti panangliwliwa ken panaginana tapno mapukaw dagiti bannog iti trabaho ken panagpanunot may papan ka dagiti responsibilidad iti pamilya. Naawan dagiti masapul a sukat ti panaginana dagiti tao ket masansan a makapadas ti panagdukot, panagladingit ken panagsikor. Dagiti kastoy arigat itirikna ket makaitirong iti panagsakit mangpilit kada tayo nga ited ti panaginana adaw-dawatin ti bagi tayo iti nabayagan at tiyempo awan ti makasukat nga agpa iti naimas at turog iti rabi. So nga nalawag ayaten nga gagayem ken kabsat nga kasapulan tayo nga tao iti panaginana. Tanusan tayo nga ikan iti tiyempo iti panaginana iti bagi tayo no kanayon tayo nga agpuyat na umay dagiti parikot umay pa iti panagdukot tayo kinkastamot di jay mapakapoy di jay immune system tayo kaya umay di jay panagsakit tayo ket tinarigat no kasjay iti maaramid no kumapoy iti resistansya iti bagi tayo nalakatay mo't nga maakaran iti dakes uno saan nga nasayat nga sakit kausan. May kapat ket ehersisyo. Ti ehersisyo ket napateg iti salon at tayo. Ti ehersisyo ket tumulong nga aramiden na anormal ti presyon ti dara tayo. Ti ehersisyo ket ipalubos na iti adu adara a makadanon iti amin na paset iti bagi tapno mataginayon na anabara dagiti murdong ken paspaset iti bagbagi tayo. Ti ehersisyo ket ibulos na apareho dagiti physical ken emotional a panagdukot. Ket tumulong ken ka a makariknam iti nasaysayat a riknam may papan iti biag. Ti ehersisyo ket kadawyan a kailangan nga agas kalalaingan kuno nga agas agpa iti panagladingit ken panagdukot. Ti ehersisyo ket mangted iti electrical nga enerhiya iti utek ken kadagiti selula dagiti urat. Parang ayen ti salunat babaan ti parigat na iti sistema ti panangilaban iti sakit. No ti bagi ket may maaywanan na narigta babaan ti pudnong ehersisyo ti panut ket adda makapagpanunot analaeng ken tuloy-tuloy. May kalima ti ehersisyo ket tumulong dita kulor mo ken taginayonon na kaasaan analukmag. Ti ehersisyo ket may kanam aramiden na anakarkar o narigta ken itantan na ti agpadpada panakabannog iti physical ken emotional. May pito daytoy ket tumulong iti panagaramid iti utek iti chemical amang ken ka iti rikna nasayat a kinatao ken paaduna ti panaganos nga agpay iti sakit. Nga
kasapulan tayo nga talagang ayatan nga gagayom ken kaabsat iti ehersisyo. Uno pa nagwatwat. Hanlaeng nga agtatrabaho tayo kumuten kuna tayo ng padasen nyo iti agwatwat iti bigbigat nga umuna ket sakay tumapan agtrabaho ket pudno nga adda iti marik na tayo nga pagpian na ken pagsayaatan na agsipud ta DJ kuna na nga rudti ket DJ presyon iti darayo tayo ket pagbalinen na nga normal ken kastamot nga mayat iti anayas dagiti urat tayo nga pagdaluyan iti dara tayo ken kastamot nga kuna na nga saan tayo na tayo unay nga palubusan nga aglukmeg ken dayjay maadan tayo iti andor dili kuna na nga maikat dijay nakaro nga pa nakabannog iti physical uray pay ni kita nyo kat ura na pa dito uray pay iti emosyonal kuna naman no saan ka nga agersisyo mangrugi sakbay ka kung mga agersisyo mga kabsat ket masapul nga inot ken masapul nga haan tayo nga gulgulpien met ano gulpien tayo madimat iti agbalin nga epekto na so ngano da tayo ket mangrugi kun nanapay naipintimtas ken naimbag no da tayo ket agpakonsulta kadagiti mga gasuno do doktor tapno iti kasta ket maibagada no kano mano nga milya mano nga minuto wenno mamin ano iti maysa nga lawas iti paintayo pa nag-ehersisyo ng ruda kadagiti lumalakay nung biglaan tayo kakabsat sigurado nga saan nga naimbag iti epekto na ket iti maikalima ayaten nga gagayem ken kabsat ket isu iti danom agsipud ta ti danom ket napatag iti tunggal selula iti bagi masapul nga uminom iti adu babaen muna babaen iti timbang ti bagi ket ngani 70% nga porsyento adanom so nga talagang kasapulan tayo ayaten nga absat iti adu nga danom iti bagi tayo may kadua masapul ti bagi ti ngani 2 ket kagudua nga litro iti danom iti inaldaw tapno maarabin na dagiti amin at trabaho na tinaduma kadagiti at trabaho na ket iraman na ti panang pataray iti dara panagibeleng iti rugit panangitulod iti sustansya ken panaggiling may katlo ket ti kadawyan na tao ket adda iti 15 nga inggana iti 40 bilyon a selula iti utek tunggal maysa kadagitoy ket 70 nga inggana iti 80% nga porsyento adanom tinan-anay adanom tapno suportaran na ti amin nga dagitoy nga selula ket tumulong ken ka nga agbalin nga alerto iti utek mo ken tumulong nga malapudan iti panagladi ken panagsikor ano ngamin agkurang tayo nga talaga iti danom ayaten nga kabsat nangruna iti bagana nga ditoy iti panunot tayo utek tayo no nakapoy iti uno nakabasit iti danom iti bagi tayong mamagaan ket idi nga panakamagana mangited kada tayo iti panagsakit mangted kada tayo iti saan nga nasayaat nga rikrik na panagsikor so nga iti maysa nga maikapat nga ibagana ditoy iti nasayaat nga kinaadda iti danom iti bagi saan lang ati danom nga inuman iti napatag iti inaldaw masapul mo't iti panagdigos tapno mapreskuan ken matumulong nga makang parangay mangpasaya at kadagiti sirkulasyon iti dara tayo ti panagdigos ket tumulong met amang pakalma kadagiti nabannog nga urat apakaigapuan iti panagsakit gapu iti panagkapoy iti sistema a lumaban iti sakit ti panagdigos ket makaikat kadagiti rugit ti kudel ken mangikat iti gurigor wen kabsat napatag dagitoy nga 5 nga intayo naadal iti daytoy nga malam nga umuna isu iti yaat nga angin uno nalinis nga angin may kadua iti lawag ti init may katlo nasayaat nga panaginana uno panaginana may kapat ehersisyo ket
iti may kalima isu ti danom. Nga no dagitoy ayaten nga kakabsat ket adda nga suruton tayo nga kas iti nabasa tayo tayo rugrugin na nga uray pay iti panang basa tayo iti Biblia ket ibagana dagitoy tapno masalimet-metan tayo dijay physical ken emotional nga kasasaad tayo iti agbiag nga kas anak ni Apo Dios ket iti kasta kan tayo nga naragsak tayo latta nga kan kanayon inaldaw nga mangipaay iti panagdayaw ken Apo Dios ken maaramid tayo met dagiti trabaho tayo nga natalinaay laeng iti rikrik na ken panpanunod tayo. Iti manan ti nagpatenggaan na karod kaabsat iti adal tayo iti nga malam iti tema tayo nga sukimaten nga patsen mi nga kada kayo nga kakabsat nga agdengdengeg agbuybuya iti Facebook live ket nang ted kada kayo iti banag nga nakatulong iti bagi tayo nga na pisikalan ken kastamot iti na espiritualan ket dawat gayem ken kabsat ko ta nga agdumog tayo pay iti maminsan itin tayo manan panagrekep babaen iti kararag itatta nga malam. Apo mi nga Dios amami nga dasa di langit pagyaman kami ama kadagitoy nga naamuan ken amin na ibagami manan kadagitoy nga kakabsat babaen iti ere nga mangted iti tulong iti tumunggal may sa kada kami nga tapno iti bagimi na pisikalan nga bagimi ken uray pay iti panang na emosyonalan na espiritualan nga kasasaad ket Apo adda nga matulungan na kami ken adda nga nasayaat iti rik nami panpanunot mi iti panangaramid mi kadagiti trabaho mi ket nang runa iti pakaidayawam iti panagserbi mi ken ka ken kastamot iti panangitan-ok mi tinagan mo bawaen iti panagaramid mi kadagiti naimbag nga pagayatan. Apo sapay nga bendisyonam dagitoy nga kakabsat nga isu nga nakipagdengeg nakipagadal kada kami ti daytoy nga malam sika Apo ti mamendisyon kada kuwa na ipaimumot iti nasayaat nga rikna ken pamati da ayatan nga ama tapno iti kasta isuda ket addang akan kanayon nga adda iti sidong mo ken iti ikot mo ken kasta mo no Dios nga ipaimumot dagiti kasapulan da iti naldaw-aldaw tapno iti kasta Apo adda dagiti mangted dagiti taraunda dagiti dumapay nga kasapulan da ket adda Apo nga maited kada kwada babaen iti pamendisyon mo ket adda lang Apo nga nasalunat iti pamati ken iti napisikalan. Apo agyaman kami iti panangipangagyo dagiti nga dawdawat mi pakpakaasi mi dinawat mi ida iti napatinganagan na po mo Jesus. Amen. Hindi kayo manan kaabsat nga into no sumarunong wano malum no bigat iti kastimot lang nga oras iti alas 3 iti panangituloy tayo iti tema tayo nga sukimaten kada daytoy inadal tayo iti daytoy nga malam nga walong banag nga tapno makatulong kada tayo agbalin nga nasalsalunat ken nasayaat iti rik na iti bagbagi tayo so nga dapay iti talo gagayem ken kabsat may kanam may kapito ken may kawalo nga dagitoy ket isuda iti makatulong ken tumulong kada tayo nga mapasayaat tayo ayaten nga gagayem ken kabsat iti kasasaad tayo iti napisikalan so dati paulo na ito no bigat wano malum no bigat nasayaat nga taraon liklikan dagiti banag ama kadadael ken kastamot iti may kawalo panagtalag iti na ilangitan apan nakabalin ket aduak manen nga pumakpakada iti master control iti nataer nataraking pastor ditoy last od
Adventist Church, Pastor Arman Diaz Samihon. Ken kastamat nga adda ditoy nga kakadwami. Dagiti ni Pastor Jefferson Miran. Ken kastamat iti duwa nga agtutubo mo ijay Villa Garcia Church, da Sherilyn Gardoque kini Bea Adan. Ket sapay kaliyaw ta ni Apo Dios iti mamindisyon ken tumulong kada tayo amin naimbag nga malam tayo amin ay tingin kumsa. This is your Adventist World Radio.